Tuni i gen ding thulu, Thangho le Liandote unau tangthu. Thangho le Liandote unau neucik ahih lai-un a pa un sihsan ahih manin Thangho le Liando a nu bek uh tawh om uh hi. A nu un pasal dang zong dingin taisim ning ci a ngaihsun hi. Tua ciangin Thangho le Liando tui tawi dingin sawl a, Thangho tui beel a dim pah hi. Liando in a dipdip hang a dim thei kei hi. Tua ciangin Liando in a u kiangah, "U, kei a dim le kiam, dim le kiam, a bangci hiam?" ci-in a unau un sawt veipi tak a dip uh hangin a dim thei kei hi. A tui tawi kal un a nu uh pasal zong dingin kithawi sim a ni un a muh ciangin, "Thangho le Liando aw, hong ciah mengmeng un. Na nu uh pasal zong dingin taisim sawm hi," ci-a a sap leh, "Ka tui uh dim nai kei," a cih ciangun a ni un, "Dim nai ta kei leh hong ciah mengmeng un," a cih ciangin ciah uh a, a nu taisim ding lap uh hi. Tua ciangin a nu un, "Hihte unau hangin pasal zong zong thei lo," ci-in a unau un a kam sung uh ah zuha a dim takin hen a, a mit uh thangvai buakin kuangpi sungah khuhnelhin pasal zong dingin a tate taisan veve hi. A ni un a sapsap hangin Thangho le Liando in dawng thei lo uh a, a inn sung teng a zonzon hangin mu lo ahih manin, "Thangho le Liando ka mel muh nadingin hih kuangpi tawi bek ning," ci-in tua kuangpi a likkhiat le a nuai-ah Thangho le Liandote unau a na om a mu hi. A ni un a mit vuavaite liaksiangsakin a kam vua zuhate lakkhiatsak a, a nu uh nungdelhsak hi. A nu a ngal muh uh ciangin, "Nu aw, na ngak in," a cih uh leh, "Na nau le na uital lamsak le lamkhangah sawnpai inla nang guakin hong delh in," a ci hi. Thangho in, "Nang sangin ka nau le ka uital it zaw ing," a ci hi. Tua ciangin a nu un, "Na pute mimphualah na giak un," ci-in a taisan hi. A nu gen mah bangin a pute mimphualah a giak uh hi. Lampi ah a nu galte tawh kituakin thah dinga a kithawi uh ciangin, "Kei nong thah uh sangin pama mimphuala Thanghote unau va that un," a ci hi. Tua ciangin galte in mimphual a tung panin a teipi uh tawh dawt kawikawi uh a, Liando khepi a dawt kha uh hi. Liando in, "U aw, ka kap dia," a cih leh a u in, "Kap kenla cikcik," ci-in a ci hi. Tua ciangin a galte in, "Zusa om hi," ci-in mimphual mei tawh a hal uh hi. Thanghote unau meikhu zui-in tai uh a, vomkua khatah a lut uh hi. Vomkua sung a tun uh ciangin a nau dangtak mahmah a, "U aw, tui duh sing," a cih leh a u in, "Ka naptui ne ve nau," ci a, "Duh keng, tui mah duh ing," a cih leh, "Ka zuntui ne ve nau," a cih hangin ne nuam lo hi. Tua ahih leh, "Na pau mahmah kei in, tui va tawi ning," ci-in Thangho tui tawi dingin a pai hi. Tua laitakin vompi a kua sungah hong lutin a mul in Liando nak vang holh kha hi. Liando a hetchau leh vompi lau-in a khangkenah kia-in a si hi. Tua ciangin Thangho tui tawi hong tung a, a nau in a thupiang teng a gen hi. Thangho in, "I sasem nading i gang kiangah tem va kawm inla, bang ding hiam?" ci-in hong dot leh, "Ka thangkhau suih nading uh hi," ci-in a nau a sawl hi. A gang un um lo a, a dot teitei ciangin Liando in im zo nawn lo a, "Vom khat man ung a, ka sem nading uh hi," a ci hi. A gang in khuapihte zawnin Thangho le Liando vompi mat sut gawp uh a, a gilpi bek nusiat uh hi. Thangho dahin kapkap hi. Liando in, "U aw, kapkap kei in, a sungah a ging sialsial khat om ve aw," a ci hi. Sagilpi sem dingin hong kithawi uh a, vasa khat in Thangho le Liando khang diakah ci-in a ham ciangin Liando in, "U aw, tu-a vasa ham in khang diakah ci, khang diakah sem ni," a cih ciangin a khang diakah a sem dingin kithawi uh hi. Tua bangin vasa thum vei ham a, Thanghote unau zong mun thumah a kikhin khit uh ciangin a gilpi a sem uh hi. Sagilpi a sem uh leh a sungah khitang hoih mahmah tampi le dakhang bu khat na om a, a unau un a nuam mahmah uh hi. Thang Ho in khikhil nadingin i ni kiangah mimkhau va ngen inla bang ding hiam hong cih leh ka thangkhau ding uh hi ci-in, ci-in Thang Ho sawl hi. A ni in mimkhau lim khat pia in tua tawh a khil uh ciangin cing zo lo ahih manin Lian Do in a ni kiangah ngen kik leuleu a, a ni un mimkhau lim khat pia thuah a, tua ciangin a khi teng uh khil khin zo pan uh hi. A unau un nuam mahmah uh a, a dakhang bu uh a tum zel uh hi. A khuapihte un a suh ding uh lau ahih manun um kek peuh a tum khem zel uh hi. Ni khat Thang Ho in a nau kiangah, tu laitak i ni hong pai leh nang bang na pia tam a cih leh Lian Do in simkhi guicing mahmah khat laka, tu laitak i ni hong pai leh hih pia ning a ci hi. Thang Ho in zong khibah vui khat laka, tu laitak i ni hong pai leh hih pia ning a ci hi. Tua bang a kiho uh a ni in za sim a, naute denin bang gen na hi vua a cih ciangin, bangmah gen kei ve uh nge ni ci-in a khem uh hi. A ni un tu laitak i ni hong pai leh hih pia ning na ci ve vua a cih ciangin a ni uh khivui khat tuak a pia uh hi. Tua ciangin a ni un Thang Ho le Lian Do te unau inn ah ciahpih in a kem hi. Tua khit ciangin Thang Ho le Lian Do te unau Geltui khua pan a ni le a gang tenna Dimpi khua ah hong tung uh hi. A gang un Thang Ho le Lian Do nasep ding hawmsak a, Thang Ho in ak hong inla Lian Do in sialcing in a ci hi. A ni un Thang Ho kiangah na ak hon kawm in sailungtang le tangtang hual khawm in ci-in sawl a, Thang Ho in zong a ni sawl bangin sailungtang le tangtang a hual khawm hi. A gang in a theih ciangin heh mahmah a, Thang Ho inn nuai buancim lakah khia in vok tawh a lumkhawmsak hi. An a nek uh ciangin a ni le Lian Do in Thang Ho an khiat simsim uh a, a gang un no gel mai-ah liau diak si e a cih ciangin a nget hi a ci uh hi. Khatvei an a nek laitak un a gang ciltang awngvang ah kaisuk a, Thang Ho in kawkai sa in a kaihsak khak le a gang heh mahmah in a unau un hawlkhia ahih manin Thang Ho te unau zong Geltui khua ah hong ciah kik uh hi. Tua a kipan Thang Ho te unau zawng mahmah uh hi. Ahi zongin a unau un ki-it mahmah uh ahih manin mimtang tangtang nangawn phelhawm liangin nekhawm uh hi. A lo khawh nading uh tu le hei nei lo uh ahih manin a lo gei-ah luai nuam mahmah khat vawh a, a khuapih lo kuante luai a luai kalun a hei uh kawmin lo sing uh a phuk samsam uh hi. Lo hal hun ciangin a lo uh hal uh a, a ni un sailungtang tawh a hualkhopsak tangtang le sailungtang kihualkhawm tawh a lo vua singbulte a kap kawikawi hi. Ni khat tangham a bawh laitakun a tung vuah mu in gul khat tuah a, a leng a muh ciangun, tunga mulengpa aw, na tawi hong khiat in a cih uh leh a khiat pah hi. Tua ciangin Lian Do in, u aw, ciah ta ni, i sa uan ni a ci hi. Thang Ho in, i ma i tut ciang ciah ni a ci hi. A ma uh a tut uh ciangin a sa uh gulno na om nawn loin tua gulno a pi kiangah na tung a, nu aw, tuni-in a si ding kim lai, unau nih in hong honkhia hi, va siam ning a ci hi. A nu in, nang siam thei kei ni teh, ken va siam ning ci a, mihing in kibawl in Thang Ho te inn ah mei na cihsak hi. Thang Ho te unau vai hong ciah uh a, khuamui hong tun uh ciangin a inn vuah meikhu mu uh hi. Tua ciangin Lian Do in, u aw, i inn ah meikhu a cih leh Thang Ho in, i inn nuaite a hong zelto hi inteh a ci hi. Inn a tun uh ciangin pitek khat na om a, Thang Ho te unau in lamdang a sa mahmah uh hi. Tua pitek in, tute aw, tui va tawi un a cih ciangin, pi aw, bang huan ding i hi hiam a ci uh hi. Va tawi le uh cin, ken hong thei na ning a cih manin a unau un tui tawi dingin a kuan uh hi. Thang Ho in a etsim leh pitek in a khutcin kawm, a nin kawm, a a puankawm khawng a sin leh mimtang tangtang kia nainai a, tuate a huan hi. A pi un an thukin Liando in a ne pah hi. Thangho in a pi zia teng mu ahih manin an ne pak nuam lo a, a nau in a sawl teitei ciangin a nek leh limsa lua in kham zo lo ahih manin a pi kiangah a nget leh a pi in a thuk beh a, gilvah takin a ne hi. Tua ciangin a pi un, tute tang a sau ta hiam a cih leh, tang ham bawh phat ta, vuipan val ta cih bangin dawng uh hi. A pi un, beem phan un a cih ciangin, pi aw, bang koih ding i hi hiam ci uh a, a pi un, keiman thei na ning, phan peuh un a cih ciangin beem tampi a phan uh hi. Tang a min ciangin a gang un a kheltat manin a khuazangin zawn a, Thanghote lo a tang a laksak uh hi. Ahi zongin a kim a lang zong a la zo kei uh hi. Pitek in khuazang va cial un ci-a a tang la dingin khuazang bup a kuan uh hangin la khin zo nai lo uh hi. Tang pua dingin a khuazang buppi tha cial uh a, a pi un meh na limsak a, nungakte kiangah Thangho le Liando a ngai peuhpeuh in tampipi meh un a ci hi. A khuapih nungakte in ei hong deih khak leh ci-in tampipi meh uh hi. Ahi zongin mittaw khat le khelvai khat in ei kuaman hong deih kenteh ci-a a nek tangun a nu le a pa uh a puak uh hi. A nu le a pate un no ne khin maw ci-in a dot ciangin kham zo ung ci uh hi. Thanghopi in a theih ciangin hihte gel a lungsim hoih hi. Thangho le Liando in tenpih un a cih ciangin pi aw, mittaw khelvaipi zi in bangci neih ding a cih ciangin lunghimawh kei un ci-in a mit le a khel liaksak a, a hoih suak hi. Tuate gel Thangho le Liando tawh kiteng uh a, hau in nuamsa mahmah uh hi. Thangho le Liando te unau hau in nuamsa mahmah uh cih thu mun khempeuh ah kithang hi. A nu un zong a zak ciangin Geltui khua ah a tate kiang hawh dingin a pai hi. Liando in sial na cing a, a nun a muh ciangin pu aw, Thangho le Liando te inn koi lai hiam ci-in a dot ciangin hih sialkangpi nung zui lecin na tung ding hi a ci hi. Tua bangin a nu un sialkangpi nung a zuihzuih leh Thangho le Liando te inn a tung hi. Thangho le Liando te silate in an na su ziahziah uh a, an zuankhiate zam le dak tawh dawh uh hi. Nik le puan hoih nono kipho zihzuah ahih manin a nu lut ngam pak loin kongkhak kiangah a bel kawikawi hi. Ui in tawngtawng a a et uh leh Thangho le Liando nu uisul seng khat pua in kongbiang ah a ding a mu uh hi. Sam in a tumsak uh hi. Nitak ciangin nu aw, koi lai-ah na lum nuam hiam a cih uh leh mun khat peuhpeuh ah lum ning a cih ciangin tangbeem tungah puanbu phah in a lumsak hi. Zan ciang a sialte kisi in a inn kilinggawp ahih manin a nu un Thangho le Liando te sial sawm hong sing ta luailuai uh teh nop kei si, ihmu thei kei ing, hong koih ta uh teh ci-in a hanghang hi. Zingsang ciangin Thangho in nu aw, tuzanin bang gengen na hia a cih leh bangmah ci keng e, Thangho siamsawlten hong sing ta liangliang ta uh teh nuam na lawmlawm e a ci bek hing a ci hi. A nu a ciah ding ciangin a inn kimkop vua akbute khat ciang aktui tang khat ta lai-in a nu a got uh leh a nu seng dim pah hi. Thangho in nu aw, na sih ciangin zu khat va khat in hong kihilh in maw ci-in a vaikhak hi. Inn a tun ciangin a pasal kiangah ka van hong sang in a cih ciangin a pasal in nang aktui hih zah pipi bang laka na ngah hiam, na zulhtat mana na ngah hiam ci-in sang nuam kei hi. Tua ciangin Thangho nu maizum lua ahih manin tangban petin a si hi. Vasa khat in Thangho le Liando na nu uh si ci-in va ham hi. Thangho in si ta leh mang ta leh ka sialpi kangin va vui na veng a ci hi. Amau unau a nu uh gal dingin hong kuan uh a, a nu inn hong tun uh ciangin a pa kik un Thangho le Liando hau ci uh teh Vutkhu Vaikhu in hong pai, a na ci hi. Thangho le Liando in a puan uh kekin a hoih tata a silh uh leh a pakik uh zong a maizum lua in si hi. Thangho le Liando te unau a sialpi kang uh tawh a nu a vui uh hi. Thangho le Liando in a nu uh a vui khit uh ciangin Gialtui khua ah hong ciah kik uh a, lampi ah tui na khang a, Liando in sakul tungtuang kawmin gun a kan leh tui in tai a, Liando tui kia in a si hi. Liando in suan le khak nei nai lo ahih manin a zi nung kik hi. Thangho in a nau luang la in Gialtui khua ah thupi takin a vui hi. Thangho in amau a siampi teeknu phawkna in kum simin sumtawng ah biakpiakna a nei hi. Bang hang hiam cih leh Thangho le Liando a siampi teeknu sumtawng ah mang ahih man ahi hi. Tua a kipan Zomite sungah sumtawng thoih hong kipan ahi hi. Pu Thangho in a zi Pi Neih Tong tawh a tate tawh neih le lam, khawi le vulh ah thupha sangin nuamtakin na nungta uh hi.